êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mđrô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê. Snăn, alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blô Êđê Mrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, drei ƀuh leh, msĕ si kơ mâo klei mtuh phao hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Msĕ snăn. Snăn ti anôk diih kâo drei thâo. Ti xã Ea Ktur leh xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Msĕ snăn. Snăn klei mtuh phao ktuang anei, ya ngă klei anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ ôh kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, plah mmiă lăn ala êa djuh, kơ klei Yuăn klin čŭk pưk čŭk sang msĕ si ti amai ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Msĕ snăn. Snăn, kgŏ tinăn si ngă hruê anei drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin tiŏ mnah tiŏ mdjiê leh mă lu mnuih msĕ snăn. Sa klei ênguôt hnĭng, sa klei huĭ hyưt, sa klei čŏk hia msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jih jang tui si kâo thâo, êbeh 50 čô Yuăn klin bi mdjiê. Leh anăn mă krư̆ êbeh kơ 100 čô. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei mă anăn tui si drei ƀuh hlăm cuốn băng video. Digơ̆ hưn, digơ̆ mđĭ msĕ si kwưh akâo kơ pô mtô, khua pô mtô, leh anăn msĕ si hưn mdah kwưh akâo kơ čar tač êngao đru dŏng mtlaih, leh anăn msĕ si hưn mdah kơ klei Yuăn klin bi mdjiê, kơ klei Yuăn klin plah mmiă lăn ala êa djuh, kơ klei Yuăn klin dôk krư̆ đăl, kơ klei Yuăn klin dôk mjing kơ hlŭn. Msĕ snăn amâo lŏ dưi tŭ, amâo lŏ dưi gưt ôh. Snăn hruê anei hmei nao yơh, ơ čar êngao, akâo ih đru hmei đa, dlăng ba hmei đa, snăn sa klei ênguôt. Snăn hlăm anăn 40 čô đuč, ƀiădah Yuăn klin mă êbeh kơ 100. Msĕ snăn. Snăn hruê anei lu mnuih djiê, lu mnuih luč, lu mnuih liê amâo thâo bĭt si ngă ti anôk jih jang diih kâo drei amâo thâo ôh. Snăn, kgŭ tinăn hruê anei si ngă, knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă bi mdjiê drei lu snăk. Amiêt awa khua mduôn drei dôk ti ala čar êngao, dôk ênoh ĭt pĭt mâo mđao, tơ dôk ăt djiê, tơ nao ăt djiê, anak Đêga ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Msĕ snăn. Snăn digơ̆ sa ai mrăm mbĭt. Êpul điêt, êpul prŏng, êpul êmŏng, êpul êwang, lu êpul mdê mdê mdê, kyua ya ngă ñu pia xã hội Hoa Kỳ, xã hội msĕ si dân chủ, ñu pia xã hội đa đảng. Snăn drei ƀuh Cộng hòa, Dân chủ ñu mâo dua đảng, msĕ snăn. Snăn mơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei. Digơ̆ ƀơ čar Amêrik. Drei ƀuh leh, msĕ si hruê 10 mlan 7 thŭn 2021. Pap mñai. Hruê 10 mlan 7 thŭn 2023. Mâo sa êpul anak Đêga čư̆ čhiăng drei djă hla kơ aê khua păn kŏ drei Y-Bham Êñuôl nao ur msĕ si ti sang kô̆ Nhà Trắng, Yuăn lač, Mi lač White House. Snăn klei ur akâo anei, akâo kơ Amêrik nao trŭn ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, čiăng bi msĕ si dŏng mtlaih kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă mnah mdjiê ngă jhat ƀai msĕ si ti ala dap kngư čư̆ čhiăng hruê anei. Snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh Amêrik nao trŭn gưl tal sa, snăn mâo lu wăt nhà báo jih jang djăp êpul ñu pia nhà báo độc lập leh anăn wăt phung knhâo bruă arăng nao trŭn truh kơ 700 čô ti msĕ si ala dap kngư čư̆ čhiăng. Ƀiădah si ngă knŭk kna Yuăn klin lač? Knŭk kna Yuăn klin lač, hruê anei ala dap kngư čư̆ čhiăng dôk hlơr. Ñu pia đang nóng, điểm nóng. Snăn amâo brei nao ôh. Tơdah diih mgô̆ nao, tơdah mâo klei truh, diih chịu mă, tơdah djiê diih. Snăn arăng wĭt yơh. Snăn hruê anei, hruê 20 mlan 7, thŭn 2023. Snăn jing msĕ si kơ yang Joe Biden nao ti Hà Nội, nao mđing hmư̆ kơ jih jang klei truh hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Msĕ snăn, ya ngă, mâo msĕ si anak Đêga čư̆ čhiăng drei nao akâo leh kơ Nhà Trắng, nao hưn mdah leh hŏng Quốc hội Mỹ, snăn Mi ñu nao trŭn yơh. Snăn jih jang klei anăn, si ngă knŭk kna Yuăn klin dăp dăng hruê anei mă msĕ si bi ala kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei hlei pô ti Dak Lak. Leh bi ala kơ phung Kho ti Lâm Đồng, leh ayŏng amai adei Mnông ti Đắk Nông, leh msĕ si Jrai ti msĕ si Gia Lai, leh Mnhar, Pleiku, djăp djuê ana, êma boh msĕ si krĭng ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Msĕ snăn. Snăn brei blŭ wĭt hŏng Amêrik. Snăn jih jang klei blŭ anăn diih kâo drei thâo. Amêrik ñu êmuh hŏng klei klă sĭt, ƀiădah jih klei blŭ kyua msĕ si Cộng sản Việt Nam ñu sắp xếp, ñu dăp dăng leh. Msĕ snăn. Snăn tơdah blŭ hŏng klei klă sĭt, si ngă, leh arăng đuĕ wĭt, knŭk kna Yuăn klin mă yơh hlei pô blŭ. Msĕ snăn. Amâo mâo jhŏng blŭ hŏng klei klă sĭt. Blŭ ăt klei bi mni Yang Êhô, bi mni msĕ si čô anak Yang Êhô. Rông ba jăk, rông ba siam, rông ba Đêga amâo mâo klei ktư̆ juă. Ƀiădah si drei ƀuh diih kâo ơ găp djuê jih pul ƀuôn sang yang ƀuôn drei ƀuh leh. Lăn drei jih leh, ala drei jih leh, pưk hma êa djuh drei jih leh. Leh jih lăn pưk hma êa djuh hruê anei si drei ƀuh diih kâo, tơdah kâo lač kbưi, diih amâo ƀuh ôh. Snăn diih ƀuh mơh, hlăm kênh YouTube Hmei Mđung, msĕ si Êđê Mdrak News, leh anăn Êđê Ga News, lu kênh Canada. Čŭk sang amai ti ƀuôn Lê Bê, msĕ snăn, si ngă diih ƀuh, ênguôt snăk. Si ngă amai anăn blŭ, amai anăn lač, ơ Ksơr Kơk, ơ găp djuê jih pul, ơ ƀuôn sang yang ƀuôn, nao wĕ drei lŏ kgŭ, ur wĕ, msĕ si thŭn 2001, 2004, hruê anei, Yuăn klin dôk čăm sang kâo, dôk čŭk sang kâo, dơ̆ng mơ̆ng aguah hlŏng truh kơ ya hruê dơ̆ng, 12 mông kăn đuĕ rei. Msĕ snăn, sa klei ênguôt. Ƀiădah jih jang klei anăn knŭk kna Yuăn klin, ñu hngah amâo tuôm ngă ôh. Arăng ƀuh jih, arăng thâo jih. Tơdah ih mdơ̆ng sang, sang kkuh mpŭ ñu čăm sang ih. Tơdah ih msĕ si ngă sang dôk, ñu mă êdeh, ñu čŭk sang ih. Drei ƀuh ti anôk, ti ƀuôn Čuôr, Krông Bông, msĕ si amai anăn. Čŏk ur, čŏk hia, mjan kơ ƀuôn sang, kơ yang ƀuôn amâo mâo pô trŭn ôh. Ya ngă, huĭ kơ knŭk kna Yuăn klin. Si ngă huĭ, ñu mâo ling, mâo kahan, ñu mâo msĕ si asâo ƀĕk rê, ñu mâo djăp mta mnơ̆ng. Tơdah công an tĭng kơ knŭk kna Yuăn klin mơh. Tơdah msĕ si cơ động tĭng kơ knŭk kna Yuăn klin mơh. Tơdah tòa án, viện kiểm sát nằm trong tay của Đảng Cộng sản Việt Nam hết. Bơ drei, dua ƀĕ ngăn kô̆, si jhŏng mdơ̆ng hŏng knŭk kna Yuăn klin. Msĕ snăn. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn si diih ƀuh, ơ găp djuê jih pul, snăn hruê 11 mlan 6, thŭn 2023, ñu mtuh phao djiê mnuih dua boh să. Msĕ snăn. Hruê anei knŭk kna Yuăn klin rŭng răng mơ̆ng ai. Ya ngă? Msĕ si Võ Nguyên Giáp ñu lač leh. Tơdah êlâo kơ hlei pô nao blah, snăn drei ƀuh msĕ si ñu lač Prăng blah, Mi blah, ti anôk ñu blah. Ñu blah ti cao nguyên, msĕ si Dak Lak êlâo hĭn. Leh ñu mâo mă Dak Lak snăn hoàn toàn Việt Nam ñu mă jih jang ih, ih dih pưh yơh. Snăn êlâo kơ čiăng mă, mă ti Dak Lak, msĕ si anôk mtuh phao hruê anei. Snăn an ninh Việt Nam ñu pia thất bại, ih ƀuh yơh. Ñu lač rất nghiêm Dak Lak amâo mâo dih anei ƀiădah mtuh phao. Ih ƀuh yơh. Snăn jih klei anăn ti ngoài khơi drei ƀuh ñu pia biển ti Đà Nẵng, tàu sân bay USS Ronald Reagan hiện xuất hiện tinăn. 90 boh êdeh msĕ si B-52, điêt prŏng êmŏng wăng, F-16, F-18, plĕ bom dôk tinăn. Ti đất liền mâo klei tuh phao djiê mnuih msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn hruê anei si ngă, ñu pia an ninh Việt Nam, ñu amâo mâo lŏ msĕ si hnŭk ênang ôh. Hruê anei, knŭk kna Yuăn klin dăp dăng lĭng kahan, msĕ si kâo lač plei Del, leh anăn plei Wei, leh lu plei mkăn Canada, Jarai lač, Êđê lač ƀuôn, Jarai lač plei, leh hlŏng truh ti Krông Ana, Krông Pa, Gia Lai, lu snăk truh bŏ čư̆ kdrŭng. Lĭng kahan knŭk kna Yuăn klin, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si Ba Đình hriê, dơ̆ng mơ̆ng anôk yang êhô dih. Ya ngă, ñu thâo kơ klei rŭng anei, si klei srăng rŭng, si klei srăng truh, ñu thâo êlâo leh, kơ mnuih pula. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn. Hruê anei, si ngă, diih kâo drei kăp dlăng, si ngă knŭk kna Yuăn klin, ñu ngă msĕ snăn. Snăn, hruê anei, jih jang klei trŭn hriê, drei ƀuh, Amêrik ñu hriê, amâo hriê hơăi mang ôh, ñu hriê iêp ksiêm kơ klei rŭng răng, klei truh, klei djiê anak Đêga jih jang. Ya ngă, snăn anak Đêga jih jang drei nao ur leh ti Nhà Trắng, nao mŭt leh hlăm Quốc hội Mi, ñu hriê yơh hruê anei. Msĕ snăn. Snăn hdră ti tluôn si ngă ñu, drei ka dưi thâo ôh, snăn drei kăp dlăng, ơ găp ñu pul. Msĕ snăn. Leh anăn ti anăp anei ăt msĕ mơh. Lŏ mâo dơ̆ng sa êpul, msĕ si kâo lač leh. Hruê 24 mlan 7, thŭn 2023. Lŏ nao dơ̆ng ti Nhà Trắng. Kyua ya ngă, ñu mâo lu êpul điêt prŏng êmŏng wăng ti ala čar Amêrik, ayŏng amai adei drei. Snăn ñu amâo mâo kdŭn ôh. Khi nào knŭk kna Yuăn klin Việt Nam mjưh mdei klei mdjiê drei, leh wĭt lăn dŭn knuih aê đưm ti ala dap kngư čiăng, snăn yơh diñu leh diih kâo drei srăng mdei, msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News drei. Lŏ si blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang wang čar Êđê.